Ndongoi ya aka kauntinĩ ya Masakũ, Mwandu Joyce Kamene Kasimbi, nĩwathokya wendi wa ũla waĩ seneta wa Masakũ, Johnson Muthama, wa kũkwatany'a atongoi ma Ũkamba. Kasimbi eweta kana nĩ ũndũ wa kwendeesya kwona Muthama ayenda ũsyoka vakuvĩ na ndongoi ya kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo, vala ĩngĩ wendaa Kalonzo akwatany'e atongoi ma Ũkamba onthe, evo ũla waĩ ngavana wa Kitui, Kaluki Ngilu, na seneta wa tene na ũla nĩ David Musila. Kasimbi nthĩnĩ wa ũneeni wake nĩwakathĩĩa ndongoi ya kyama kya Wiper, Kalonzo, ta mwĩthĩanu ũvathũkanu na atongoi angĩ ala maendee na kũete mwaanĩko vaa nthĩ ya Kenya. Aneena kĩĩ kĩsionĩ kya kwa Mwaira kũya Matũngũlũ ya ĩũlũ kyathĩnĩ kya kũnengane mavalũa kwĩ amanyĩw'a ma ilasi sya kombyũta ungu wa walany'o wa NGAAF. Nĩ livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Boni Mũtĩsya. Joyce Kamene Kasimbi aweta ũla waĩ seneta wa kaunti ya Masakũ na ĩngĩ ũla waĩ mwene kĩvĩla wa kyama kya UDA, Johnson Muthama, nĩwambĩĩie ĩtũngĩĩa nũseo alike kwĩ ndongoi ya kyama kya Wiper no kana maendee na ũkwatany'a mbaĩ ya Mũkamba, na ethĩwa e mũthokye ũkwatana na atongoi ala angĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Niko na furaha kuona Senator Muthama, Johnson Muthama, aliongea na akaongea kinagaubaga, na ni kama amefungua macho, ameona alikuwa amepoteza njia, kwa sababu this is Wiper, na tunajua tuna kiongozi wetu, His Excellency Kalonzo Musyoka, na amesema anataka jamii kwanza ishikanishwe, tuongee sauti moja, na sisi tunamkaribisha. Vaa ndongoi ĩno yenda Stephen Kalonzo Musyoka aendee na ũkwatany'a atongoi kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba, o vamwe na ala angĩ maendee na ĩtĩkĩla ũtongoi wake, no kana kũendeea na ũtũngĩanĩa vinya vamwe na ĩngĩ kwĩthĩwa Kalonzo atonya ũtongoesya nthĩ ĩno ya Kenya. Na tukiambia His Excellency Kalonzo Musyoka, take the lead because unajua wewe ndio kinara wetu, na wacha Ukambani peke yake. Tumesikia sauti yako hata huko Taita Taveta, Mombasa, Mount Kenya wameanza kutambua na kufungua macho. We know you are God fearing and we know ile experience uko nayo, you can change around things in this country. Tunakuombea na tunasema, call us as a community. Usiwache viongozi kama Charity Ngilu nje, waite wote. Usiwache Senator Musila, waite wote, tuongee na sauti moja, because tunaona itava, this is our time. O ĩngĩ aimũkatha Stephen Kalonzo Musyoka, Kasimbi nĩwaweta kana ũtongoi wake ndwĩanany'a na ũtongoi wa atongoi ala angĩ maendee na ũkitana vaa Kenya na kũvanda mĩvaka kana kũvĩtũkana nthĩnĩ wa ũtongoi wa ũmũnthĩ. Kalonzo is God fearing. Si ile God fearing ya cha uongo, ni ile cha ukweli. Anatambua watu wa Mungu. Na hao, hizi si gunia, hawa ni watu wa Mungu ambao wanaongozwa. Na ajue Kenya is a praying country. Watu wote wakiingia kwa magoti, ndio mnaona hii kutengana imeingia. Because ni greed, huyu anataka achote ikuje pande hii, huyo mwingine sijui Kenya ni share company, shareholder. Saa hii ako na shares zenye hazina hata certificate ama kitu inatoka. Wakuje, tushikane, wapatie Kalonzo his opportunity. Kĩĩ kĩketha kĩnywee. Nĩmweew'a? Tĩvoye, tĩte Ngai, nĩyaminĩa kwĩ Ngai wĩ matunĩ. Kukula ile ya haki ndio itatupeleka mbali. Kukula ile ya haki ndio itatupeleka mbele. What is killing us is greed. Mnapata hiyo? What is killing us is greed. Na ndio tunaambia our president, hatutaki ushuru ipande. Tunataka ile saa hii tulianza kutoa kutoka 2023, mahesabu ipigwe vizuri, tuone inaingia kwa mfuko gani, na ile ingine inapotea irudishwe. We do not need to increase ushuru hata kidogo. Vaingĩ enda silikalĩ ya Kenya Kwanza yambe kũelesya mwene nthĩ koti ũndũ ũtũmĩkĩte kuma mwaka mũthelu mbee wa kũendeea na ongela koti na kũvinyĩĩa ene nthĩ, na o ta ũu kũendeea na ũlinda maima ma ũlũsani ala matonya ũtuma ilovia sya nthĩ ĩno ya Kenya itũmĩka na nzĩa ite mbaĩlu. Angalia, tumesema vizuri, mulitutoa ushuru last year, mkaongeza. This year tunasema endeni muzibe mahali mianya ya corruption iko na pesa itatoshea. Unless serikali, we put it to its toes, wa make sure they are able to account for each money that they get. Wakiaccount na wakituonesha wameziba everywhere, hakuna corruption, pengine after 2 years tutaongea mambo ya kuongeza kitu kidogo, but now tunasema hapana. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Matũngũlũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya.